Di pasar. Tahu apaan aja? Di kereta, buset. Katanya di pasar ya dikeroyok-royok. Di pasar dikeroyok orang lari. Di mana? Akhirnya keburu kereta dia di Klender. Stasiun. Di stasiun. Mana? Kan di kereta berhenti di stasiun. Ngamen dia. Aku tak mau dikawal, aku di madu. Wah! Lagi gerak-gerak begini ada aja lu gua gampang lari dia. RT, laporan. Yang mana saya sudah dapat informasi, bahkan si Mamat dan si Nirin adanya di warung remeng-remeng. Sesuai laporan dari pacarnya mertua saya, si Nancy. Siapa? Nancy yang pernah datang kemari. Yang bawa gitar itu. Banci. Iya. Nancy. Apa banci? Banci ya banci. Laporan sama saya, informasi ini sudah dapat. Si Mamat, ya Nur ya, Ah, sama Nirin. sama si Nirin, Udah ketemu. temu. Oh, laporan dari si Banci Iya, bahwa si Mamat sama Nirin udah ketemu. ketemu. Oh, ketemu ketangkep. Baru informasi maksudnya. Baru Impro mah, impro, impro. impro. Informasi. Hah? Informasi. Ya kan gigi lu rata, kan gua gigi gua kagak. Informasinya begitu adanya di warung remeng-remeng, PRT. Nah, bodong mana bodong? Apaan bodoh disuruh sama itu ngikutin si itu si Nancy. Bodong nggak lapor apa-apa. Ya orang belum datang. Datang. Udah. Belum. Sekarang mana? Ya, Udah datang. belum nyampe. Udah nyari kali ya. Mungkin juga itu si Nancy bisa gedilan si Nancy dia nih. Wah, oh, curiga aja. Rumahnya mantap dia sama si Nancy. Dia ngikut itu si anu. Rumah-rumahnya bodong ambil mau berhenti jadi asup di PRT nih. Rumah-rumahnya mah. Ya, bodong sendiri bodong mah. Balik. Ya, ilah. Bukannya lising. Tepuk tangan buat bodong. Cerah. Cek, lah cerah-cerah mata lu soek. Sama banci. Mau banci, mau banci. Kita sewotnya aja gua berapa heran. Ya. Alasan. Bukan alasan kali. Lah gua apa yang ngikutin dia? Emang dipanggul? Ya bukan dipanggul. Maksudnya? Asal lu sampai di luar dikeroyok-keroyok orang kabur ya. Keroyok lagi. Tuh penggemar dia banyak berarti, Bang. Penggemar mata lu gila. Lah kan dikata dia orang gila dia. Siapa ini bagaimana sih? Ini kan saya ini si Nancy di mana sih tempatnya sih? Iya, dia ngamen dulu di pasar. Gua di pasar dikeroyok orang. Lari, saya ngikut lari. Jadi bodong ngoyok-ngoyok Nancy. Saya ngoyok-ngoyok Nancy. Hah? Kenapa Nancy dioyok-oyok orang mau digeding? Hebat juga bodong. Wah hebat matanya. Di klender yang gua nggak nahan, sampai ketumbuk kereta. Di stasiun. Di stasiun. Nah, maksudnya? Dia lagi ngamen, nah gua kata ini di mana tempatnya? Ntar dikit lagi katanya udah sampai, dikit lagi sampai. Ngamen lagunya itu juga. Lagunya banyak. Dia lagunya banyak cuma selagu. Di pasar. Tahu apaan aja? Di kereta, buset. Katanya di pasar ya dikeroyok-royok. Di pasar dikeroyok orang lari. Di mana? Akhirnya keburu kereta dia di Klender. Stasiun. Di stasiun. Mana? Kan di kereta berhenti di stasiun. Ngamen dia. Aku tak mau dikawal, aku di madu. Wah! Lagi gerak-gerak begini ada aja lu gua gampang lari dia. Di pasar. Di kereta. Wah, di kereta. Hah? Di kereta. Di tempat tukang dagang. Di kereta di Manjung di kereta. Bagaimana di pasar ininya? Di pasar dioyok, lari ke kereta, di kereta ngamen dia. Ini bilangin apa nih? Jadi dari pasar lari. Lari Mobil. ke kereta. Stasiun. Sampai di mobil. Sampai di kereta di stasiun ngamen orang banyak orang. Lagunya, banyak. lagunya, Di lagunya. bus, mobil bus. Di kereta. Lagu lagu apa? Kereta. Oh, bawa lagu gituan. Kereta bawa lagu gitu. Lagu rumah nato. Lagunya mana tuh? Apaan? Aku tak mau jika lo aku dimadu. Pulang saja kepada orang tua gua. Oh, aduh. Itu dia tuh begitu dia. Naik di kereta. Ah, aku Bang Nirin, ini bibir apa tatakan gelas? Tahu Semedang. Ya gue salah. Ini pada ngahina ya. Bang Nirin, Kenapa? ini BH tetangga sebelah hilang. Jangan ngomong sembarangan ya. Eh. Bang, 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 Superman dari mana? Masa ada topeng? Kenalin, Suparman. Ini mah bukan Suparman, Supadul. Dia Suparman. Ini kaki, kaki. Udah nenek-nenek masih nggak sopan. Mamat, Mamat, lupakan nambel ban. Ya. Kita minum happy tuh, Mamat tuh. Mabok terus. Lu baik. Dek, jajanin kita dong. Apaan? Jajanin. Ya ampun, muka begitu amat sih. Amat. Meminum, meminum. Mana? Gelangnya Minum, Bang. mana? Gelangnya? Minum, Bang. Apa Nancy? Gelangnya, sa, gelangnya. Soal gelang beres. Ah, jangan Ayo, Bang, minum. dulu. Nenek mama orang kaya, tinggal buka lagi. Ada perhiasan sabet. Kalung. Mana sekarang mana? Kalung, kalung ini. Kasih, Mas, kasih, kasih. Tenang, tenang Mama Nancy. ini gelang-gelang siapa? Eh, Gelang siapa? Itu bakal neneng. Buat neneng. Buat nenek. Gue buka lagi laci. Laci nenek. Ada. Tinggal ambil. Itu kalung. Kurang duit tinggal ambil di kotak baba saya punya ayah Pak Amir tinggal ambil. Selok ambil. Ini buat saya. Yang kemarin uang buat kita ke sono ke Ancol duit siapa? Duit mamat. Mamat juga. Ini mat orang gua macan luwak. Ini Nancy, satu lagi Nancy. Nancy satu. 1, 2, 3. Kenapa? Emangnya ada apa salah? Kenapa ini? Tenang. Kenapa ini? Kenapa ini? Berde. Kenapa ini? Sekarang lu nggak bisa mungkir. Apa yang lu ucap di sini ada semua pembicaraan. Jadi abang ini bukannya Michael Jackson? Lah si Mali tong tong. Yang ditayangin di TPI. Mat, kagak tahu siapa gua. Wah.